Kini kedai ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli da ilus atas im. Kini kilong kimat bakong sam jong ke khubor. Ka sekem bat ka than chate lam ni barok away kila nang pau kum ke benta ke ban nang roi nang kio shaplang jong ke India ong menteri rang badu Narendra Modi. Ke India ke dan ke bakerpan ha ke perthai ha ke bedai ba ke jingdon ni ki jat ktin ong Vice President Jagdeep Dhankar. Bat penmi ke India Meteorological Department ya ke jing pentip lupa bat jing maham halo ke jing long ke sun beneng ha Meghalaya. Menteri rang badu Narendra Modi uloong ba ke sekem bat ke than chate lam mi barok ka wei kila nang pau kum ke benta ke banang yai roi nang kio shaprang jong ke India. Haba ajing keren nang ba ke video conference nen ke singi ha ke jing rakhi ya ke jing dap san post nem ke jing yo jalla bapura ke sekem menteri rang badu uloong ba ke sokar pedeng ke ajing kersian pura ya ke sekem ha ke jing nang kio nang roi jong ka. Uloong ba ke sekem ke de ke jalla ke bansalong ke jaka jengok ka bapau ha ke perthai. Uloong ru ba ke lentirel sivoke rongpo kampenya so ya ke sekem bat ke India bat kumba 100 kilometer ke surat National Highway bathamai lashna ha ke jalla hapo ke shipos nem baladam. Ula benrap ru balashna palat 6 kilometer ke surat hakinong kendong bat balingba ke atal setu ke jingpenya so ya ke sekem bat ke Darjeeling kalanang khambha. Modi uloong shushu ba ke sekem menta ka pai khmat bha syak ke jingri bat pinmi ya ki dokha organic. Ula ya ru ya ke jella ba ke don ha ke kadan bha khmat ha kaliang ke jing pinmi ya ki marrem balathung dakasbo marem. Vice President Jagdeep Dhankar hanin kasngi uloong ba ke India ke don ke kadan ba kerpan ha ke perthai ha ke bedai ba ke jing don ki jat ktin bat ke tho katar jong ki jat ktin jong ka ki long ke park siar jong ke jing nang jing tim. Habaya kerang bat ki officer Indian Statistical Service ki badang shusha thung kam thamai ha New Delhi udhankar uloong ba ke jing long ba kan thup lang jong ki India ke pau ha ki jat ktin jong ka ki ba long ubut lum ubak lan jong ka ring. Ulaban baka National Education Policy ka yang na kabantaban ajeng hikay ya kaktin kami nado kakardan badang rin. Ulaban ram baya kapuli puthi menta lasam bat hikay hakaktin na jong wat hak subject kum ke medicine bat engineering ru. Ulaban ru ba kador jong kejinya chaprang ke India ki officer civil service Kitray haka ba jar hendrai ki no senyang pat saka jingroi bat kiu saprang haka yok kokot ke imlang salang. Ka ICAR Krishi Vigyan Kendra KVK Ribhoi daka jin snok tilang bat ka kanhun kinong wat banya bat ki kanhun be day bat ka rep karyang kila pelat ya ka Vikshit Krishi Sankalp Abhiyan Bharat Krishi Jagran Yatra Anusandhan Kisan Kidwar kum shibanta jong ka pre-Kharif campaign jong ka. Kenaka campaign ke belasdang nadu henen kesngi ke arbo khandai tarik ujemang kan kut haka khatar tarik ujel liu arhajar arposan. Bat ke jing temu jong ka kalong banwan ra ya ke jing adai hapadeng ke jing wat bania ha ka rep karen bat ke rukom rep bala jule nadu minchwa la penlong ya ke ne ke jing pensung thu pai ba lengba ki mobile awareness unit bala tip kum ki kharif sampak rat ha ka bala ai ka we ke kali ya ka we ke kan hun ha ka shisngi Hakane ke jing ya lam lightly ki kan hun jong ke riu champang kinmi manla ka si na KVK ribhoi ban pendap ya ka kam la kumnu haki lightly ki shnong balak mi lenti bakin lum palat saus pa san phungut kinong rap man ka si kan thup ya kinong shimbanta ki bana kita ki shnong bat ki shnong ba marchan Daka babuat di kecing betah jong kesokar pedeng bat daka jing trelang bat ki district bapher ka Krishi Vigyan Kendra jong ke West Khasi Hills district hinen kesngi kala pelat ya ka Vikshit Krishi Sankalp Abhiyan campaign ka banne khat aski lenter ha ka office jong ka badon Hanung Shillong ha Eastern West Khasi Hills district Kajing temu jong kani kajing alap kalong ban ajing tip ikinong rep siapang ki rukom rep bathamai nang ba kajing ajing hikai bat kajing pensung thu halor ka rukom rep da ki kor ki bor bat ki bet thamai ka juk menta.
Hakajing Grand Play u Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Powell Soklen ula pinpa baka mauthat rashan ka long ka badan bok bandan ek office jong ka KVK na marka pinung to shikat dai ye kinong rep ula kentu ye kinong rep bakin i no ek rukam rep barim batban pedang ya rukam rep bathamai katkum ka jing start science kani kadai ka Akashvani Shillong ka buan lam shapi ya ka kubor ban peteng biang eka kubor ke India Meteorological Department IMD ke la pentip lupa bakan don ke jing hap slap ke bajur menta ke sengi ha East Garo Hills but East Khasi Hills District uslam ubajur ula ban kamjur baru haki jaka jong ke West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills, East Janta Hills but West Janta Hills District Namarga ni ke jinglong ke sunbeneng ke Meghalaya State Disaster Management Authority MDMA galakan tu ya baro kinong song shenong jong ke jalla bakin long ki ba pikir bat pengor namarkum ke ni ke jinglong jong ke sunbeneng kala ban lam se ke jingma kum ke jing shlai ke jing tua khandau ke jing pom berthat ke jing sakut ke ke jing khalam ki ding bat ke jing penthut ya ki kor ki bor trekam lama hamru yakinong let jinglet bahajan bat chajangai baki dai banda perkhat bhai yakijing let jongki bat ban kyar na ka let jinglet habajur uslam dai ban kyar na kinu ki jingela kai balong shabar kibriyo ki basong hakijaka them hajan ki lom lani hakijaka badan ki jingtai badang shana ki dai ban pet ngor bhai yakijing aidak ka jing shlai lani tuwa khando ni jingwan ko umsa ka IMD kala batharu ikipat ba bakin pen yikijing ajing tip bayadai bat kajing long ka sun beneng bat ban bot yikijing batha bala penmi daki bor penya district kanang ban la na kijing ma ki bor penya district bat ki district disaster management authority DDMA ki pen ngor bha yikijing long jingman hakum ka nikapor bat ka MSDMA ka nyai beteng bat ajing tip halo kajing long ka sun beneng Hamanipur Shiphangut ki MLA kilala yakendo yaulat ke jalla jongki u Ajay Kumar Bhalla Haraj Bhavan Imphal hakaba kila kentu u bunwat ekalat bantauno dak sarkar ka be manya sngotanat lang hak jalla ka khubor bala pelait na Raj Bhavan ka yathu baka kan hon juk ki MLA ki badai ne ki seng san berthai ba pher ringkat bat ulan kila ta halo ki jinglong jingman ka an baka sanchar khadar hak jalla kimat bakilayata ki kentup ya ke jingwat lat banyak keren yesuk da ke jing sung thu jingmut bat ke jing pen khlan ki bor paharana ka banta ke jing suk jing singan ka kan hun kala airu ya ke dor khasa ulan ka badon ni kimat balayata hadin ke jing kendu bat ulan u MLA ke BJP u top cham da de sham ula pentep ya ke nong tho khubor ba sau pho sau ngut ke MLA na ke sang san berthai ba pher bat kum ju ru u MLA klemseng ke na pen khre ban thaw ya ke sarkar ba thamai UMDC ketura Ubernat and Marak ulapen pau kejing Sokya halo kejing kenturput ke sarkar Assam bat kejing don ki yeng sa bean hakathan Garo Badha jeng ke West Garo Hills bat ulakan tu badai ban le AA Mardor ya kani hakashiti bala pa shu deputy CEM ke Garo Hills Autonomous District Council GHADC bapet ke kendo ke syam Ubernat Marak ulapen tikna baka topor para kabala para puti mari Teksali gandi para bat kiwai ki jaka jong ke Garo Badha menta ke lahap jaka Assam dak babenram ya ke GPS record jong kathan haka bedai bat kane UMDC ketura ulakan tu badai ban penlong ke jing kran ba ke sokar Assam ban penbet ya ke jing bakla jong ke jing kentur pun bat ke jing kam jaka klem dayo jing bet ya ke jaka jong kiriulu ula bandru badai ban le AA ya ke nong buhash nong bean haka te ki jaka kanang banyada ya ke hok jong ke trai muluk Hapadeng kajing nang beteng kajing jur slap kajing shlai hakashnong peru kala nang jur halor kani UMLA ke National People's Party Najirang constituency uba sostani sotun ulaban ni kajing don kam kirki bandon kajing trelang hapadeng ki atli ke jalla ke Meghalaya bat Assam kanang banla banwengno ya kani kajing
Hadin kijing le jungo jungui kijaka basakta na kijing shlei hakabala sunran lang do Deputy Commissioner Karibhoi District wa Abhilash Baranwal ki officer ka National Highways Authority of India but ka Public Works Department jong ka Meghalaya uba sastani so tun ulaban bakalat ka babhaban pindo ek kijing shlei kadai tang da ka bapinyari ke nala sa palat upu jong ka Meghalaya. Katto ko kubor kalakut naka Akashvani Shillong hakapo prabajing inya soba ka Akashvani Delhi nakabanta ki kubor kene kadai ka Akashvani Shillong.